Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqulu da'iyan ilaihi subhanahu wa ta'ala wa mutadharri'an. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Amma ba'du. Al-afadil, para alim, para ulama, para kiyaè, para asatid. Wa nakhussu bidzikri ajunan sè molja Sayyidil Am Kiai Haji Zainuddin Bakri, ajunan sè molja Sayyidil Ah Kiai Haji Khairul Umam Hisam, ajunan sè molja Kiai Hasan Asy'ari, sareng sadhâjâ para kiyaè sè laèn, para asatid, para seppo, para tokoh-tokoh masyarakat sè hadir è kasempatan pagi arè samangkèn, tanpa terkecuali. Langkong-langkong Kepala Dhisa Sokobânah Lao', sareng sadhâjâ jajaran-jajaran tor staf-staf èpon sè bâdhân kaulâ hormati. Keluarga besar Takmir Masjid Abrang Mandian, utamana Al Ustadz Abdul Rasyid sareng sadhâjâ jajaran takmir masjid è tempat ka'dinto sè pagi arè samangkèn ampon dhâddhi sabâb ghi' tapangghina abdhina sareng ajunan. Sè jhughâ abdhina hormati, ajunan hadirin hadirat, sadhâjâ kaom pangajiân sè hadir è pagi arè samangkèn sè abdhina molja'aghi. Bitalaffuz alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngèrèng amojhi sokkor ka hadirat èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È pagi arè samangkèn abdhina sareng ajunan èkarsa'aghi dâlem acara memperingati Nuzulul Qur'an, toronna Al-Qur'an dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri sama'id dunya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè samoghâ'â lèbât peringatan Nuzulul Qur'an ka'dinto, abdhina bân ajunan ta' hanya dhâddhiyâ orèng sè èpaèmot bân Ghustè Allah, bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ètoronè sèttong mu'jizat sè palèng agung, èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Tapè, lèbât peringatan Nuzulul Qur'an bân taon è bân-sabbhân masjid, abdhina bân ajunan jhughâ èmota bahwa Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi sala sèttong carana kaangghuy dhâddhi nilai ibâdâ kodhu èbâca bânnè èabâs. Mon karo èabâs è ma-roma, enjâ' ta' ghânjhârân, iyâ ghânjhârân kèya wana tèmbhâng ngabâs YouTube. Tapè ghi' sakonè'an tèmbhâng sè ngajhi. Dhâddhi, lèbât peringatan Nuzulul Qur'an, abdhina bân ajunan bânnè karo minim ka'dinto kodhu èbâca. Sè ngattasan polè mon la bisa maca, iyâ mon tè santrè bisa mahamin dâ' ka essèna, dâ' ka ma'nana. Sehingga Al-Qur'an ka'dinto dhâddhi kètab sè betul-betul salihun li kulli zaman wa makan, sè selalu bisa menjawab sadhâjâ parkara-parkara, sadhâjâ masalah-masalah kaodi'ân dâlem kahidupan abdhina bân ajunan. Sehingga Al-Qur'an ka'dinto bhâkal nonton abdhina bân ajunan ghu'-lagghu'. Dâ' ka orèng-orèng sè lebur maos Al-Qur'an, Dâ' ka orèng-orèng sè lebur ngafallaghi Al-Qur'an, insyaallah Al-Qur'an ka'dinto sè bhâkal nonton abdhina bân ajunan ghu'-lagghu' kaangghuy nojjhu dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Mangkana, Al-Qur'an, Nuzulul Qur'an ka'dinto ketika diperingati, mon èsabâ' è masjid, ka'dinto pajhât palèng salpa'. Sami akadhi peringatan Isra wal Mi'raj, ka'dinto ketika diperingati neng masjid, masjid yang memperingati ka'dinto palèng salpa'. Apa-napa manabi Isra Mi'raj ka'dinto? Karena pajhât jelas, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah." Dhâddhi, parjhâlânan Ghustè Kanjeng Nabi Isra ka'dinto dhâri sèttong masjid ka sèttong masjid, dhâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Sehingga mon masjid yang memperingati Isra Mi'raj ka'dinto cè' sèpa'an, pajhât teppa' ka tempatta. Bânnè mon pas orèng nangghâ' pangajiân nangghâ' Isra Mi'raj, bânnè pas sala, bhunten. Coma mon masjid, ka'dinto ketika nangghâ' peringatan Isra Mi'raj, ka'dinto cè' salpa'an. Karena pajhât parjhâlânan Rasulullah ka'dinto dhâri masjid dâ' ka masjid, baru kemudian ongghâ ka attas. Sami, abdhina bân ajunan jhughâ mon terro ongghâ ka attas. Dâpa'a dâ' ka Ghustè Allah, tembussa dâ' ka Ghustè Allah, nyambhungnga dâ' ka Ghustè Allah, maka ta' ollè jhâu dhâri masjid. Kan Rasulullah sebelum Mi'raj, sebelum ongghâ dâ' ka attas langngè', sebelum ngadhep dâ' ka Sidratil Muntaha, sebelum apangghi sareng Ghustè Allah, èmolaè dhâri Masjidil Haram Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina. Sami, ka'dinto sè kodhu èpondhut pelajaran bân abdhina bân ajunan. Begitu juga ketika Al-Qur'an ka'dinto Nuzulul Qur'an ka'dinto èperingati neng masjid. Ka'dinto cè' sèpa'an. Apa-napa? Karena Al-Qur'an bân masjid ka'dinto merupakan sala sèttong dhâri tello' bhenthengnga abdhina bân ajunan kaangghuy ngadhebbhin sètan. Mangkana bâdâ dhâbu, "Al-husunu lil muslimina minasy syaitani salasatu asya'." Bhenthengnga orèng Islam, bhenthengnga orèng sè iman dâ' ka Ghustè Allah dhâri sètan ka'dinto bâdâ tello'. Karena makè sè jhâ-jhâghuwân orèng ka'dinto, la kèyaè, la ulama, sètan ka'dinto pagghun bisa aghudhâ. Apa-napa? Karena sètan ka'dinto, "Asy-syaitanu yajri majrad dam." Karena sètan ka'dinto ajhâlân neng jhâlânna ka'dimma dârâ bisa maso' neng bhâdhân ka'dinto. Dhâddhi, pokokna bisa èjhâlânè dârâ neng bhâdhân sètan bissaum. Pasempit jhâlânna sètan jiyâ kalabân cara apasa. Mon kol-bâkol samangkèn ka'dinto jhâ' rèng mangkèn bâdâ pangajiân yâ ta' patè hoso'. Mè' polè sè ngèdingngaghi, jhâ' mangkèn sè acaramah dhâng-kadhâng lang-èlang ècèthak rè apa sè èbâghi. Kan mangkana mon pas antetènè neng TV tadâ' acara ceramah agama pangajiân ka'dinto. Sè bânnya' ponapa? Kultum, kuliah 7 mennit, apa-napa? Lapar polana. Lapar. Mangkana mon samangkèn ka'dinto bânnè karo orèng sè kasambu, makè malaèkat padâ dhekko-dhekkan jhâ' rèng mandiyan. Apa ngajiân? Oke, ènto pendhânan ghi' kol 9, kol 10, Bu. Bâri' abdhina neng Tobâi, kol 2. Marè dhuhur. Enjâ', jhâ' pon abdhina makè la dhâng ajhâ' ngonjhâ. Duwâ' acaramah. Pasa'an. Mon kol 2 ka'dinto kan la jam-jam rawan, mon samangkèn ghi' jam-jam ngantok ka'dinto. Mon la kol 2 ka'dinto jam-jam rawan, dâ' remma jam-jam rawan ka'dinto jam kapan orèng ka'dinto para pasa ngatèlèngè rèngè aropa korma. Ka'dinto jam rawan nyamana. Mon kol 2 ka budi ka'dinto ngatèlèngè rèngè bâdâ bing-tabing, aghâ' korma. Ka'dinto jam rawan, kan, mangkèn kan jam-jam ngantok ghi' ka'dinto, ghi' karo kèng polana ngantok. Biyasana ajunan kan bânnya' sè ghi' ta' abhungo ka'dinto. Abdhina segghut nelpon bâgiyân ustad mojhângan, ka'dinto telpon kol 11, ghi' ta' mangka' telponna. Ding kol 2 pas WA, saporana, ghi' bhuru jâgâ kowa. La ta' ngajhi sakalè, tat ustad, la ta' ghenna. Orèng soro ngajhi karo malolo. Abân dhibi' tèdung masa'an kol 2 ghi' bhuru ngèdhing. Ta' ro-karowan nongko can kalèbun morlèkkè. Ongghuwân abdhina segghut telpon tat ustad mojhângan ka'dinto. Ongghuwân kol 11 ghi' ta' angka' telpon, yâ. Kol 2 bhuru WA, saporana ghi' bhuru ngèdhing. Adhu, arèya nemmo lako, kowa. Kabiyasaan kan ghi' ta' abâ' abdhina nanya. Mangkana, abâli polè. Apa-napa ketika Nuzulul Qur'an ka'dinto èperingati neng masjid, masjid sè memperingati, kan tuan rumah masjid ka'dinto cè' sèpan. Karena masjid sareng Al-Qur'an ka'dinto merupakan ini jhâu-jhâu, jhâu-jhâu romana, rè. Jhâu-jhâu dhâri masjid kowa, palèng bhunten abâ' mon ta' bisa lèma bâkto. Mon lèma bâkto ka'dinto berrâ', Ka'. Yâ, mon sè bisa, alhamdulillah, berarti ajunan ka'dinto andi' rep-arep ghu'-lagghu'. Andi' rep-arep ghu'-lagghu' orèng sè lebur aladhinè masjid, sè lebur aberjamaah neng masjid. Ka'dinto ghu'-lagghu' andi' rep-arep abdhina bân ajunan mon tamaso' dâ' ka orèng ka'dinto, merupakan orèng sè bhâkal ollè ong-naong neng ara mahsyar, "Fi yaumi la dhilla illa dhilluh," neng arè tadâ' ong-naong kecuali ong-naong Ghustè Allah. Di antarana pètto' golongan sè bhâkal ollè ong-naong ghu'-lagghu' ka'dinto, wa rajulun wa qalbuhu muta'alliqun bil masajid. Manossa sè atèna asambhung è masjid. Ta' patè berjamaah neng masjid. Kèng mon bâdâ masjid nyarè amal, pas nyèyarraghi, ta' ambu sakalè, ta' osa bâjâr. Iyâ, mon ètarèma bân Ghustè Allah, insyaallah maso' dâ' ka rajulun wa qalbuhu muta'alliqun bil masajid. Ta' patè aberjamaah neng masjid, kèng mon masjid parappa'na èbângon neng dâ'-adâ'. Ta' osa bâjâr, gratis, engko' sè alakowa, engko' sè aghâluyâ lolona, engko' sè masangngaghina keramikka, ta' osa ongkos engko' mon untuk masjid. Insyaallah ka'dinto maso' dâ' ka dhâbu, "Rajulun wa qalbuhu muta'alliqun bil masajid." Manossa sè atèna asambhung dâ' ka masjid, sè atèna asambhung dâ' ka masjid-masjid sè èbângon è attas bhumina Ghustè Allah. Mangkana jhâu-jhâu dâri masjid ka'dinto. Mon ta' bisa lèma bâkto, sempattaghi abdhina bân ajunan tekka' sakalèyan bhâi dâlem saarè samalem, abdhina bân ajunan ka'dinto dâpa' dâ' ka masjid. Apa-napa? Ma'lè abâ' èbhentengin bân masjid ka'dinto dâri sètan. Bânnè masjid sè abhentengin, tapè orèng mon la maso' ka masjid ka'dinto. Bân ka'dinto kan biyasana asholat berjamaah. Kan malarat orèng pas kèng entar ka masjid pajhât anèyat tèdungnga. Iyâ, mon bâdâ kan kèng sara ghâllu. Jhâ' entar mangkat dâri roma dâmma ka masjid, ana' ma' tèdungnga tadâ', pagghun abhâjângnga, ngajhiyâ. Pala marè abhâjâng awirid, awirid tereddhep. Atau mangkèn marè abhâjâng sakalè, pas kèng tèdungnga sakalè, tadâ' masalah. Tadâ' masalah. Ka'dinto sè kodhu èjâgâ bân abdhina bân ajunan. Menapa? Sakalèyan bhâi. Bân maghrib, bân isya, bân sobbhu, mon dhuhur bân asar, mon dâri ka'dintoan ta' nèng kacarèta. Orèng sibuk bân lako. Mon èsoro ka masjid dhuhur bân asar, pas apolè teppa' pasa'an pas ngoca' lapar. Dina arapa dhâggi' maghrib bhâdhing marè abhuka ko' ka masjid atarawè ko'. Tapè mon soro entar ka bhâbhângnga, mè' tadâ' lapar ra'-para' makè pasa'an. Mon soro entar ka masjid hur-dhuhur, wo, berjamaah ka masjid, wo, lapar ko' pasa'an. Tapè mon bângèn ngompres bhâbhâng, por kellap makè kol 2, mon aghâ' rosa ka bhâbhâng, èsonggol, èsonggol. Wonten ongghuwân ka'dinto. Ibu ta' pa-napa ka'dinto, normal ka'dinto, kan. Artèna ajunan mon teppa' ka orèng sè aghâ' ka'dinto. Sè mon hur-dhuhur bân asar soro entar ka masjid ngoca' sengka. Kèng mon èsoro nyonggol pangompresan, kol 2 mangkat makè pasa'an, ampon ajunan jhâ' parasa manossa palèng jhubâ', ampon, bhunten, ta' pa-napa. Nyarè cara laèn. Engko' mengko pokol 2 soro ka masjid, jhâ' sengka polè pas bhâreng bân kompreserra bhâbhâng. Dina engko' mon masjid lo parlo apa, kor bhâbhâng hasèl, iyâ makè ta' sakabbhina nyombhâng engko'. Ah, cocok ka'dinto. Kan bâdâ dhâng-kadhâng, sala la berjamaah enjâ'. Berjamaah ta' toman. Karo Jum'at malolo. Kapan bâdâ parembhâghân masjid dâ' iyâ-dâ' iyâ la ta' aothek, la ta' aowèng, la ta' ongghu. Bâdâ rèya la ta' aowèng, la ta' ongghu. La ènto sè rèpot. Dhâddhi mon ajunan la ta' bisa istiqomah berjamaah ka masjid, nyarè cara dâ' remma sopajâ abâ' asambhung ka masjid. Oh, berarti abdhina nyambhung makè. Mè' nyambhung dâ' remma. Kan ka'dinto abdhina hadir ampon Nuzulul Qur'an. Karo mon sataon sakalèyan, makè tampar ta' patè kellar, Ka'. Rèya kan karo dâpa'an sataon sakalèyan, mon salènjhil kan karo moto-moto Jum'at, ajina neng dhi-budhi otto. Pas karo dhing dâpa' ka masjid abhrang, pas ngoca', "Abu, la ghântheng, na', ibi ghântheng, cè' lakonè, Ka'." Nyarè aman. Karo, "Mèla ghântheng satèya iku. Cè' ghântheng iku." Iyâ, dhing la marè. Cè' abdhina mon pertama kènto, pas anu lè 10 taon lagi pertama ghi' buru bangun abdhina yonjhâng ghi' bhântar Jumli kènto. Alhamdulillah kènto. La cè' ghântheng. Ah, mangkana ka'dinto sè pertama masjid. Sè nomer 2, ponapa? Al-Qur'an. Wa tilawatil Qur'an hisnun. Al-Qur'an èbâca, bânnè èabâs can sè ghellâ', bânnè èabâs. Bânnè èabâs ka'dinto kan pastè tèhèkal. Jimat ka'dinto sè bâdâ Qur'an nè'-kènè', sè Qur'an nè'-kènè', biyasana Èghântongaghi ghâbây jimat, hèkal ka'dissa' nyaman. Nah, mon Al-Qur'an ka'dinto Al-Qur'an, mushaf Al-Qur'an ka'dinto kodhu èbâca. Kapan èbâca, dhâddhi bhenteng. Terutama samangkèn pasa'an. Hatam saparapa kalè Qur'an abdhina bân ajunan ka'dinto sambi tanya'aghi, "Tonggu, ollè bârâmpa juz kèra?" Aèng ghi' ollè tello', para' tellasan, Ka', mon ghi' ollè tello', Ka'. Tapè tèngghâl abâli polè ka dhâbu sè è adâ' ghi, yâ, ka dhâbu sè è adâ'. Ajunan ketika samangkèn tangghâl 17, Qur'anna ghi' ollè tello juz. Dhing la kancana salèng tanya'aghi bân la hatam bârâmpa kalè, engko' hatam lèma' la engko'. Engko' la hatam pètto'. Ajunan ta' osa paharasa, ajunan ka'dinto manossa sè palèng jhubâ' ampon, Ka'. Terrossaghi tèngghâl la kala' rè-karèna. Dhâggi' emba' ollèya bârâmpa engko' kapan bulân Syawal. Ternyata dhila takbiran ècongngo', "Ya Allah, ghi' ollè lèma'." Bânnya'an karèna, karè saghâmi. Torot dâ' remma. Aniyat ajunan, mon ta' hatam bulân pasa, èterrossaghi sampè' ka bulân Syawal. Terros engko' maca Al-Qur'an, tekka' karo salèmpèr, tekka' karo du lèmpèr. Ka'dinto sebetulnya yang diharapkan dari spirit Ramadan. Dhâddhi ajunan, makè ta' hatam. Iyâ. Tapè ka'dinto ngangghuy tèmbhângan rosak, Ka'. Tèmbhângan ta' patè ghântheng, ka'dinto tèmbhângan sè èangghuy abdhina tèmbhângan rosak. Dhâddhi ajunan, makè la ta' hatam samangkèn, korbhân arè abdhina bân ajunan maos Al-Qur'an, ka'dinto saè, Ka'. Ètèmbhâng abdhina bân ajunan kapan maso' pasa'an ra pas ta' kalowar sakalè akancèng labâng, dhing takbiran malem 1 Syawal, abdhina bân ajunan pas ètemmo, "Oh, ya Allah, alhamdulillah, engko' hatam 10 kalè pasa'an." Kapan hatam 10 kalè, pas ètotop Al-Qur'anna, pas èangka' pas èbâ' attas lomari. Sataon pas ta' èngo'-congngo' sakalè. Pas sataon ta' èngo', ka'dinto bhâghusân ajunan sè salèmpèr, la salèmpèr, la salèmpèr. Kèng makè kalowar pasa pagghun salèmpèr. Sataon pagghun terros salèmpèr, salèmpèr. Iyâ, karo mon bhâdhân arè salèmpèr, Ka', insyaallah 30 taon, 30 pasa'an ghi' buru hatam, insyaallah. Tapè ta' apa, ka'dinto istiqomah, lho. Istiqomah. Apa-napa? Mungkin ghânjhârân maca Al-Qur'anna ajunan kala bân orèng sè hatam 10 kalè neng pasa'an. Mungkin ghânjhârânna ajunan kala bân orèng sè hatam 12 kalè, lèma kalè neng bulân Ramadan. Tapè istiqomana ka'dinto andi' ghânjhârân laèn è ajunanèpon Ghustè Allah. "Ahabbul a'mal indallah adwamuha wa in qalla." Amal sè palèng kalèbunân bân Ghustè Allah ka'dinto sè ros-terrosan, wa in qalla, bân sanajjhân sakonè'. Ngèrèng, sapora, lho. Abdhina bân ajunan mon maso' bulân Ramadan, abdhina bân ajunan kapan marè Isya, jhâ-ngajhâ, tekka' cem-macem alasanna rèya. Iyâ bâdâ sè kèng karna pajhât èman polana rè-karè pasa'an. Iyâ bâdâ sè kèng todus ka na' potona, tako' èabâs bân na' potona. Bâdâ sè todus ka bhâlâ tatangghâ, jhâ-ngajhâ kapan marè Isya atarawè. Atarawè ka'dinto paya, Ka'. Abdhina bân ajunan abhâjâng dhuhur bhâi pa' raka'at dhâng-kadhâng jhâ-ngajhâ. Kèng kapan maso' bulân Ramadan, abdhina bân ajunan ka'dinto jhâ-ngajhâ asolat sala karo sonnat, Ka'. Makè ta' atarawè ta' pa-napa. Ta' dhusa, bhunten. Kalakowan sonnat ka'dinto mon èkalakowè ghânjhâr, mon ètinggal sobung masalah, sobung dhusana. Kèng abdhina bân ajunan jhâ-ngajhâ 20 raka'at. Èghu'-ghângghu' kapan marè Isya. Èghu'-ghângghu' la marè, èghu'-ghângghu' la marè. 20 raka'at. Ponapa makna yang harus diambil? Ghing la marè bulân Ramadan. Mon abdhina bân ajunan bisa jhâ-ngajhâ asolat 20 raka'at sonnat neng bulân Ramadan, masa' pas ghi' bâdâ sengka abhâjâng dhuhur sè karo empa'? Masa' pas ghi' bâdâ berrâ' abhâjâng asar sè karo empa'? Masa' ghi' bâdâ sengka abhâjâng maghrib sè karo tello'? Masa' abâ' karo tangèddhâ ghârâ-ghârâ abhâjâng isya sè karo empa' raka'at? Masa' abâ' tabâbâsa ghârâ-ghârâ abhâjâng sobbhu sè karo duwâ' raka'at? Padahal 20 raka'at èlabân sonnat. Nah, ka'dinto la, ka'dinto jiwa yang mau dibangun lewat Ramadan. Bânnè karo sakadâr pasa, buka, pasa, abuka, bhunten. Mangkana sala sèttong nilai ponapa polè? Orèng mon la apasa neng bulân Ramadan, ka'dinto tadâ' polè sè ètos-dântos kecuali sèttong. Ponapa? Adzan maghrib. Adâ' sè lebbi berharga tèmbhâng adzan maghrib mon la pasa'an ka'dinto. Mon la adzan maghrib, jhâ' mangkè ta' ngènom, odâr ora' ju. Mon ngèdhing adzan maghrib, mon ngèdhing adzan dhuhur bân asar jhâ' cermet. Mè' ghi' dhuhur, mè' ghi' asar. Mon ngèdhing adzan maghrib, masyaallah, jhâ' bhungan luar biasa. Ka'dinto pelajaran dhimèn ponapa? Padâ bân orèng odi'. Orèng odi', orèng apasa. sesuatu, anapa orèng apasa nèka ca'èpon ulama, kènto logikanya, lè, kènto logika. Aponapa orèng apasa ka'dinto mè' pagghun teggher, mè' pagghun kowat ajhâlânè pasa? Karena dia punya satu harapan pasti. Ponapa? Adzan maghrib mastè dâteng. Padâ abdhina bân ajunan odi', aponapa mè' kodhu ghântheng abdhina bân ajunan odi'? Aponapa abdhina bân ajunan kodhu bhâghus ka bhâlâ tatangghâ? Abdhina bân ajunan kodhu bhâghus ka orèng seppo? Karena abdhina bân ajunan andi' kayakinan bahwa abdhina bân ajunan sè odi' samangkèn ka'dinto bhâkal dâpa' ghu'-lagghu' ka alam akhèrat, sè è alam akhèrat ka'dinto abdhina bân ajunan bhâkal èhisab. Luar biasa samangkèn bulân Ramadan ka'dinto. Aponapa polè bulân Ramadan ka'dinto? Abdhina bân ajunan ghu'-lagghu' andi' andalan, Ka'. Sè pentèng la solat èlakonè. Mon solat ka'dinto jhâ' bâr-tabâr, la. Solat ka'dinto jhâ' bâr-tabâr. Solat abdhina bân ajunan sè lèma bâkto ka'dinto jhâ' bâr-tabâr. Ketika abdhina bân ajunan apasa samangkèn neng bulân Ramadan, pelka', lapar, dan lain sebagainya, abdhina ghu'-lagghu' neng akhèrat bisa mator, "Ghustè Allah, tèng parèksa, bhâjâng ètèmbhâng." Sè biyasa. Bhâjâng la tadâ' sè istimewa sakalè. Jhâ' bhâjângnga bân, Cong, dhâbuna malaèkat ghu'-lagghu', mè' pas cè' polossa bhâjâng. Jhâ' sakèng sapèda original, dâ' variasina sakalè. Adâ' qobliyah, adâ' ba'diyah, adâ' duha, adâ' tahajjud, bahkan tarawih. Bân ta' patèya tarawih, èngghi malaèkat ta' patèya tarawih, ghun neng budi, dhâng-kadhâng ollè empa' pas èlang, èko. Jhâ' mè' pas polos ghâllu, èparèksa kabbhi, zakat la ta' toman zakatan arta bân, iyâ èngghi malaèkat jhâ' ta' andi' pèssè. Hajji, mè' kodhu hajji, ta' toman hajji. Kèng pas mator, kèng anu malaèkat, apa, abdhina andi' amal sè luar biasa. Apa? Abdhina ka'dinto bânnè karo sakalèyan du kalè jhâ' bulân Ramadan. Abdhina neng bulân Ramadan, abdhina ridha lapar, ridha pelka' karna Ghustè Allah, malaèkat. Ha, kènto abdhina bân ajunan mon sè apasa bisa mator ka'dinto. Abdhina rela pelka', rela lapar karna Ghustè Allah. Mon ta' karna Ghustè Allah, ta' bisa, Ka'. Orèng apasa kènto. Dhâddhi ajunan ta' osa kèr-mèkkèr, engko' ikhlas apa enjâ' apasa, yâ? Kor ghân apasana ajunan la pagghun ikhlas. Terro alem ka pasèra? Kèng Tad Sumli misalnya apasa, terro alem ka abdhina, abdhina padâ lapar. Tad Sumli parma lapar, tèngghi abdhina, "Oh, apasa bâ'na, yâ?" Abdhina ghi' pura salaman ka bâgiyân bundâ jân kènto, adâ' lebbâr kabbhi. Bârâmma abdhina tanya'aghi, "Apasa, kana'?" "Èngghi, kowa." Jhâ' la padâ apasa kabbhi. Ngabâs ka bârâ' apasa, ngabâs ka tèmor apasa. Ghi' terro alem ka pasèra? Mon tahajjud pendhânan pola. Bâdâ Tad Ustad istiqomah tahajjud, terro alem ka tatangghâ bânnya' ta' tahajjud. Apasa Sennèn Kemmès, terro alem ka tatangghâ bânnya' ta' apasa Sennèn Kemmès. Bâdâ orèng apasa sonnat Daud, terro alem karna tatangghâ bânnya' ta' apasa Daud. Mon bulân Ramadan, terro alem ka pasèra? Samojâng orèng apasa kabbhi. Samojâng orèng apasa kabbhi. Salèntèyan, samandhiyân orèng apasa kabbhi, Ka'. Makè ta' apasa, dhâng-kadhâng pagghun ngako apasa, rowa. Apa-apa, yo molo, yo makè ta' apasa. Pokokna apasa kabbhi, pokok. Terro alem ka pasèra? Dhâddhi, mon Ramadan, pasa ka'dinto pajhât lerres ketika Allah adhâbu, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Mon pasa rè tang urusan, sèngko' sè bhâkal males langsung dâ' ka okoran kadhârra pasa. Dhâddhi, kol abdhina bân ajunan ta' ngakan molaè dâri bâktona fajjhâr sampè' ka commat arè, ampon. Pagghun ghânjhârân ka'dinto. Amin. Allahumma ghânjhârân pagghun. Karna pasa ka'dinto pajhât sèttong hal sè luar biasa. Nah, ka'dinto sè nomer 2, Qur'an. Ini mangkèn Qur'an. Jadi, maos tèghâl mon ghi' ta' hatam. Abdhina bhâi, Ka', abdhina la kèyaè, abdhina kala ka santrè abdhina. Abdhina andi' santrè kona, jimat. Mon lagi kè sabbhi, kan. Kancana Tad Sumli, ka'dinto. Nyamana Tad Sarut. Ka'dinto tadâ' abinè sampè' mangkèn. Ka'dinto saarè hatam sakalèyan, Ka'. Bân arè Qur'anna hatam sakalèyan. Bânnè karo mon pasa'an, rè-saarèna. La pas ta' jâgâ sakalè dhi congkop. Bân abdhina tèla molèya, amit, dhiyân tangghâl 22, tangghâl 27, amit. Tanya'aghi bân abdhina, hatam bârâmpa kalè, Rut? 27. Kapan saarè hatam sakalèyan Qur'an? Ma' kaèna tèghâl nya-tanya'an ajunan ka abdhina, hatam bârâmpa kalè. Tako' metta ka abdhina ajunan, ghâlangghep hatam, mon ora, ora pagghun hatam, hatam, hatam. Ongghuwân ka'dinto. Tapè èngghi tèghâl jhâ' rèng ka'dinto ampon kamampuan. Kamampuan abdhina bân ajunan. Sè pentèng mon maso' bulân Ramadan, ponapa intina? Apasa. Pasa. Dhâddhi amal sè palèng bhâghus neng bulân Ramadan ka'dinto apasa. Pasa, ampon. Sè nomer 2, ponapa? Tambâi maca Qur'an. Karna Ramadan, "Wa Ramadanu syahru ummati," dhâbuna Rasulullah, "Ramadan rè bulân tang ommat." Sè nomer 3, ponapa? Sedekah. Sedekah neng bulân Ramadan, terutama asadekah kaangghuy dhâddhi bhukana orèng. Dhâddhi bukan orèng. Mangkana sakènto, lho. Nah, dhâddhi, itu untuk khusus bulan Ramadan. Bâdâ orèng, misalnya, dhâggi', bâdâ orèng asadhâka ka masjid. Karena pèssè bâk bânnya', bhâbâng kan bâk larang, samangkèn tèka la terro nongghâ, rè kan padâ bân iman. Bhâbâng mangkèn arèya kan padâ bân iman. Yazidu wa yanqusu. Kadhâng ongghâ, kadhâng toron. Abdhina dhing-ngèdhingngaghi. Abdhina kèto langsung ka Sorbhâjâ abdhina. Nyo'on du'ana. Mattowa abdhina parappa'na bâdâ è roma sakè' è Sorbhâjâ. Molaè arè Ahad ka'dissa'. Dhâddhi, santrè sè Tribhurni nyongngo' ka roma sakè', bâdâ sabâgiyân kènto sè bâdâ neng Sayangan, adhâghâng bhâbâng, neng nyakdârâ marghân bhâbâng. Ongghâ toron, dâ', wuh, padâ bân iman, jâ, bâdâ, yazidu wa yanqusu, jâ, pon abdhina, kan ongghâ, kadhâng toron, jâ, pon abdhina. Kadhâng ongghâ toron, nèko. Jâ, pon ribâ, kènto, lom-koloman abdhina. Dâpa' dâ' emma, dâpa' ka bhâbâng, lepas kaloppaèn. Bahas apa kok, ghi, bhuru? Napa, ghi? Bahas apa napa, abdhina, ghi, bhuru? Èlang, la. Ya Allah, aku anta bâ èlang. Nah, sedekah, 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 ghi. Dhâddhi bâdâ orèng karena pèssè bâk bânnya', aghâbây nasè' panyaman, jhuko'en tellor, jhuko'en sapè, è bundhu' dus potè ka'dissa', èghibâ ka masjid, ghâbây buka'an. Bâdâ tatangghâna jhâ' ta' patè, ta' atanè bhâbâng karo sakonè'. Misalnya sala ta' patè dhâddhi, terro asadhâka'a kèya. Abâ'na mellè korma sakonè', bâh, èbungkos, èsabâ' ka plastik, èoso'è tello', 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 ghibâ ka masjid. Mon adân, sè bânnya' orèng magghun mondhut korma. Èdhâ'âr korma. Lha, kapan èdhâ'âr korma ghellâ', orèng sè asadhâka korma ka'dinto ollè ghânjhârânna orèng sè abhuka kalabân kormana ghellâ'. Dhâddhi Tad Sumli mondhut korma ghellâ', sè aberri' Bu Siti misalnya. Dhâddhi Bu Siti ollè ghânjhârân pasa padâ bân pasana Tad Sumli. Sèttong la. Mon sampè' 10 sè mondhut, ollè ghânjhârân orèng apasa 10 è bâkto ka'dinto. Ampon, korma. Marè makan korma, ngènom aèng, ngènom tè, abhâjâng. Maghrib kapan marè abhâjâng, cora' la kennyang. Bâh, ngoca', "Dinah nasè'na jhâ' ta' èkakan satèya bân ko', èghibâ ka roma, èkakan marè tarawih." Lha nasè' makè rajâ'ân bân korma, kapan èghibâ ka roma, èkakan marè tarawih, ghânjhârânna laèn, Pak. Ghânjhârânna sedekah biyasa. Nah, kènto untuk pasa'an khusus Ramadan, lho. Ghânjhârânna sedekah biyasa, Pak. Artèna ponapa? Ta' ollè ghânjhârân orèng apasa. Dhâddhi sè ollè ghânjhârân orèng apasa ka'dinto mon asadhâka sè dhâddhi mokana orèng. Iftar, sè dhâddhi bukana orèng, kènto ollè ghânjhârân. Mangkana bu'-embu' sè parappa'na ta' ngennèng, bu'-embu' sè parappa'na ta' ngennèng, ladhinè lakèna, ladhinè ana'na ketika abhuka. Ajunan makè ta' ngennèng parappa'na ta' apasa, ketika aladhin rakana, aladhin pottrana abhuka, ketika abhuka pottrana bân rakana, maka ajunan ka'dinto bhâkal ollè ghânjhârân padâ bân pasana rakana, padâ bân pasana pottrana. Kèng mon pasana dhing marè pasa'an pagghun kodho'. Oh, iyâ, pas ta' kodho'. Mbah ngoca'a, "Jhâ' bun kèyaè, engko' la ollè ghânjhârân." Ghânjhârânna padâ bân orèng apasa. Kèng ta' pas padâ bân sè apasa. Contona ponapa, ngèrèng? Ajunan mato ngènom kopi. Sèttong bâkto misalnya sè binè' kabhuru, "Ka', engko' kabhuru, Ka', entara ka mantan, ya', èdântos rombongan." Ghâbây dhibi' kopina, yâ. "Enjâ', engko' ta' tao mon aghâbây kopi dhibi' ta' nyaman." Kan bâdâ rèng lakè' makè mato ngènom kopi, kènto ta' tao mon soro aghâbây kopi dhibi'. Abdhina mon soro aghâbây kopi dhibi' ta' tao, ta' nyaman. Buru nè'-binè' bân ana' sè wa'-towan kènto aghâbây nyaman ka abdhina. Enjâ', èko. Misalnya pas sè binè' ngoca', "Dinah, Ka', ghântèna kopi. Malè bân ta' wet-rowet, malè ta' osa ngandellâng, ya', bân ko' èmellaghi manisan, èberri' kopiku." Ta' kèra padâ, kan rassa kopi ka'dissa'. Kopi ta' bisa, ta' bisa. Padâ bân ka'dinto. Dhâddhi ghânjhârân padâ bân ollè ghânjhârân orèng sè apasa. Kèng mon pasana pagghun kodho', lagghu' iyâ nè, ma'. Cora' la bâdâ sè aghellâ' la ana' karèna ngaraghi buru. Tang pasa ngara ta' osa kodho', arèya lorana mo hokom anyar. Bânnè hokom anyar ka'dinto. Diladhinè, dipasa. Dhâddhi pasa ka'dinto luar biasa, luar biasa pasa bulan Ramadan ka'dinto luar biasa. Artèna sè ka'dinto. Ketika maso' bulan Ramadan, abdhina bân ajunan jhâ' sampè' kemudian ngorangè kalakowan-kalakowan bhâghus abdhina gara-gara pasa bulan Ramadan. Biyasana abdhina bân ajunan mon maso' bulan Ramadan, biyasana kapan bâdâ tahlilan ghâtè. Mon pasa'an jhâ' pas ta' ghâtè. Ayo ta' tahlil, yâ. Wah, pasa'an dâpa'. Tao, cè' sengkana ampon. Apa-napa? Justru neng bulân Ramadan ka'dinto ketika bâdâ parkara-parkara sè bisa ngaterraghi abdhina bân ajunan ka'dinto alako kabhâghusân, ka'dinto bân abdhina bân ajunan kodhu ladhinin. Karna apa-napa? Salaèn ka'dinto neng bulân Ramadan ka'dinto, tèkellan-tèkellan amal ka'dinto jhâu lebbi bânnya' ètèmbhâng è lowarra bulân Ramadan. Nah, kan ka'dinto. Nah, sè terakhir, apa kabit ampon. Abdhi mon ghi' ka Sorbhâjâ, langsung ka Sorbhâjâ abdhina, nyo'on du'ana. Dâri-bâri mon salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Sè terakhir, kènga'è, neng bulân Ramadan, neng pasa'an bulân Ramadan, la. Ka'dinto bâdâ sèttong bâkto sè istijabah. Bilâ? È bâkto bhuka'an. Dhâddhi, mon bhuka'an, kapan la adzan, jâwâb adzan dhimèn. Kapan marè ghi' sambi ngènom, ta' pa-napa sambi jâwâb adzan. Marè ka'dinto dhâ'âr korma, marè ka'dinto dhuli adu'a abdhina bân ajunan. Dhâddhi, la'-sella'an di antarana adzan sampè' orèng ka'dinto abhuka, ka'dinto bâkto sè sanget istijabah. Du'a, adu'a pa-napa? Du'a ca' Madhurâ. Makè bâlâi ta' kèra apal kèya. Abdhina ta' patè apal kèya du'ana. Yâ, abdhi ma' du'a la, du'a ca' Madhurâ sakènto. Adu'a, sambi adhâ'âr korma, kertekkaghi lem atè, adu'a, "Ghustè Allah, ya Allah, ana' mandhâr parèng dhâddhi ana' soleh, soleha. Rejekkè mandhâr parèng lancar." Sambi adhâ'âr korma ta' pa-napa, sambi ngènom aèng ta' pa-napa. Dhâddhi, adu'a. Dhâddhi, la'-sella'anna adzan sampè' ka orèng bâktona abhuka ka'dinto, ka'dinto bâkto sè istijabah sè sangat luar biasa. Sè nomer duwâ', kènga'è. Bâdâ sèttong kalakowan jhughân, padâ bân tarawè ka'dinto. Bâdâ sèttong kalakowan sè tadâ' è lowar bulân Ramadan, walaupun ka'dinto man-nyaman. Ponapa? Saor. Kèng-kènga'è, saoran ka'dinto, saoran ka'dinto, mon èbâktowè, kol 1 ka budi. Mon kol 9 bânnè asaor nyaman, Bu. Rèng binè' rè biyasana, sè biyasa rèng binè', mon rèng lakè' biyasa asaor. Karna mon rèng lakè' bânnya' karètana, arè mon tang-ghâdhâng makè asaor ngala' limudi. Ghi' congo', ghi' korang satengnga jam. Marèn dhing korang 15 mennit la ngakana, tako' lapar. Iyâ, mon rèng lakè' ghi' lor bânnya' karètana. Marèn dhing korang 15 mennit, aroko' ghâllu. Iyâ karèna, aroko'an 5 mennit. Pokokna karèna kabbhi. Mon rèng binè' biyasa rèng abâ' ta' patè ruwet. Ala massa'. Wa, Ka', saorra la bâdâ. Engko' ta' osa jâgâ èndhâghi, engko' marè asaor. Mon kol 9 bânnè saor. Ta' ollè ghânjhârân saor. Saor kènto ghânjhârân rajâ, lho. Tamaso' dâ' ghâdhâbu, "Man qama Ramadan." Sapa-sapa orèng sè ngadhekkaghi bulân Ramadan, imanan wahtisaban, adhâsar iman bân pangatako' dâ' ka Allah, ngambri ridhâna Allah, "ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Dhâddhi, salaèn pasa, bâdâ jhughân ngadhekkaghi bulân Ramadan, tamaso' tarawè, tamaso' jhughân saor. Saor. Enga', saor ibâdâ kènto. Sala ibâdâ teppa' ka ibâdâ sè nyaman. Bisa dhâ'âr sarimi, bisa dhâ'âr satè, abdhina rajâ ollè ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Dhâddhi, jâgâ jâ. Jâgâ jâ. Makè misalnya ajunan ta' biyasa, nyo kok mon saor jhâ' lemmes misalnya, bâdâ sè saka'ènto biyasana mon rèng binè'. Ta' pa-napa, abungo, kol 3 abungo. Bhârengin rakana, bhârengin pottrana. Tekka karo ngènom kopi, ngènom tè ajunan ka'ènto. Pokokna bhârengin. Pokok abâ' anyama jâgâ tèdung, kol 1, kol 2 ka budi, ngantek saparempat malem ka budi, sabellun sobbhu, abdhina bân ajunan jâgâ abungo, adhâ'âr aniyat asaor, aniyat adhâ'âr kaangghuy abâ' bisa kowat alaksana'aghi ibâdâ pasa neng bulân Ramadan. Kènto ghânjhârânna rajâ. Karna ponapa? Ta' mangghi ghu' lagghu. Dhâng-kadhâng can sè ghellâ', Pa', solat la ta' patè ghântheng. Bahkan pasana ta' patè ghântheng. Kèng saor ghântheng. Ghântheng malolo tèng urusan saor, kol 2 langsung mella'. Ta' emang bisa tahajjud, tahajjud tekka du raka'at. Makè ta' toman tahajjud, la tahajjud du raka'at. Ta' sempat tahajjud, ampon, leppatèyaghi ka saor kènto pon. Leppatèyaghi ka saor. Saor ghântheng orèng rèya. Makè la ta' toman, è bulân Ramadan ta' toman jâgâ'ân ngantek tengnga malem, tapè mon pasa'an jâgâ. Ngala sarimi, ngala tellor, adhâ'âr. Pola mè' ka'ènto sè ètarèma bân Ghustè Allah. Ètarèma bân Ghustè Allah. Karna amal ka'dinto sè ètarèma bân sè ta' ètarèma ka'dinto ampon kabbhi tergantung Ghustè Allah. Sè pentèng abdhina bân ajunan sabâgâi manossa ampon jhâlânnaghi odi' ka'dinto la pasasowai kalabân syariat bân undang-undang Ghustè Allah sè èkèdhing bân abdhina bân ajunan, pasasowai kalabân syariat bân undang-undang Ghustè Allah sè èpadâpa' sareng para alim, para ulama, para ghuru, ampon payakin, insyaallah bhâkal dâpa' abdhina bân ajunan ghu' lagghu' maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto pamator, korang lebbina mator abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.